Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Кьасумхуьруьн телевидениеди къенин йикъаз школаяр авай гьалариз талукьарнавай передачаяр гун давам хъийизва. Къе чи съёмочный группа атанва ЦӀийи Макьарин юкьван школадиз. Ина къе алахьай югъ я. Чаз малум тирвал, са кьвед-пуд гьафте вилик ина гъуьлягъар пайда хьана, гъвечӀи аял рикӀелзавай корпусда полар акъудна, гьана ихьтин еке ремонтный кӀвалахар тухунва. Чна чи репортаж, къенин школадин уьмуьрдикай гьазурнавай репортаж школада физвай ремонтрилай эгечӀда. Ина физвай кӀвалахрикай чна хабар кьада школадин директор Абасова Жасмина Камиловнадивай. Гзаф вахт я исятда аялар мажбури каникулра ава, гъвечӀи классар, гьабур гьикьван ава, ина физвай кӀвалахрикай, Жасмина Камиловна. Чна и начальный классда авай аялар вири 205 аял ава. Гьабур чна 26 лагьай октябрдиз гатӀунна ремонтар ракъурнавай тир каникулриз, осенний каникулриз. Второго, кьвед лагьай ноябрдиз абур хтанва кӀелиз, чӀехи классда авай аялар каникулриз фейила, гьабуруз чна тарсар гана са неделядин къене. ЧӀехи классда авай аялар хтайла, чна начальный классар мад ракъурна дополнительный каникулар ганва. Зимний, весенний каникулар йикъар къачун, гьабур ракъурна каникулриз, и ремонтар куьтягь жедалди. Гьелелиг чаз аквазвайвал, куьтягь хьунин атӀа кьил чаз чизвач, кӀвалахар исятда худда физва, гьа и кӀвалахни райондин кьилин гуьзчивилик квайди я, родительский комитетдини халкьарин куьмекар ганвай, чи шагьидар я, са шумуд сеферда инрал къвезвай ксар я. Гьа и кӀвалахдикни чаз куьне лагьана кӀанзава, инсанри куьмек гуникай, кьилди ксарин куьмекрикай ва санлай гьа кӀвалахни къейдна кӀанда, вучиз лагьайтӀа хуьруьн школа вири хуьруьн жемятдинди я. Я, куьмекар ганва, лагьана кӀанда, чи работникрини, техработникри, педработникри выходной юкъузни атана, базар юкъузни кӀвалах авунва. Чи аялрини кӀвалахар авун, чӀехи классда авай аялри, девятый, десятый, одиннадцатый классда авай аялрини, ва родителярни. Ну, родителяр, гьар кабинетда кьве-кьве класс ава чаз, гьана 30, 40 аялар авай классар ава. Ахпа атай родителяр кьуд-вад хьанва гьа кьван инсанрикай. Ну, атайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава виридаз, гьа родителризни, чи работникризни, аялризни чухсагъул лагьана кӀанзава, авун кӀвалах, акъуднава полар, вегьена отсевар, чна чи кӀвалах авун куьтягьнава. Исятда Самудин Алиевича амай кӀвалах гьада контрольдик ква, заливка ийизва классар, ни авунва, ина коридорни авунва, амай са кьве класс, Аллагьди гайитӀа, къе я пака куьтягьда абуру. Куь фикирдалди и кӀвалахар акьалтӀарунин эхир мус къведа? Ну, гьикӀ лугьудайвал, ихьтин юкьван гьисабда. Исятда точно лугьуз жедач, заз, надеюсь, в течение къведай неделяда и кӀвалахар чна авун куьтягьда. Гила чун кӀвалахзавай, инал кӀвалахзавай устӀаррихъ галаз кьве ихтилатда, гьабурукай хабарарни кьада. Ахпа чун пищеблокдиз ва амай месэлайрихъ галаз таниш жеда. Исятда чи ихтилатрикай акатзава школадин директордин заместитель хозяйственный месэлайрай Сардаров Сардар стхани. Чаз ина аквазва и коридордин цлар аквазва. За чиз гьабурни, ахпа пол гьикӀ туькӀуьрда, гьихьтин фикирар ава, вуч лугьузва? Гьихьтин фикирар ава? Панелар, хуьруьн главади гафарай, панелар ийизва, ламинатдинбур гьелелиг временно, а пол, наливной пол, жидкий, адакай сад лагьанва, коридор, цементдин винел. Условия гьахьтинди ихтилатар гва, къе главадихъ галаз решать ийида лагьана, райондиз фенва. Куьне декӀарар ахъайзава? А переменадин дежурныйди декӀар ахъайзава. Им хъсан класс я. Исятда чун атанва школадин пищеблокдиз, и пищеблокда кӀвалах тешкилнавай гьал чна веревирдалди чун рахада школадин учебный корпусда кӀвалахар физвай гьалдикай. Чаз къе акурвал, бес кьадар, лугьудайвал, воздушно-тепловой режим хуьзва, классра чими я, аялривай хабар кьуна. Маса гьихьтин татугайвилер ава школадин кьиле? Главный вопрос чи пищеблокдин вопрос я. И чаз авунвай кӀвалахарни ава, чи юбилей школадин хьайила чаз районда хъсан морозильный камерани гана, чухсагъул, як тада, балугъ тада, аялриз дуьз недад гудайвал, исятда квез чизва, пул ахъайнавайди я, и чна аялриз дуьз хъсан тӀуьнар гузва. Первый, второй, салат тир, компот тир, фруктар, емишар, абур вири чна гузва, как положено. И чаз герек жезвай шейэр ама, конечно, пищеблокда. Чаз ина багъда чи шуьмягъар гана, чи гъиле пул жезва. Чна гьа пулуникай къачунвай катуларни ава, къапарни ава, истиканарни ава, тӀурар, шишер, шазни къачу, цӀини къачуди я. Ну, герекзамай шейэрни ама, конечно. Чаз ина авай печер газовый печер я. Гьабур чаз Роспотребнадзор лагьана заменить авун кӀанзава экуьри. Электрический печер эцигна кӀанзава. Ахпа ихьтин разделочный столарни бес кьадар бес жезва чаз. Са кьве разделочный стол металлический, гьабурни кӀанзава чаз. Чи ихтилатрик шеф-повар квезва Эльмира Назаралиева, квез вуч бес жезвач? Токдин мясорубкани авач чаз. Ахпа разделочный столарни бес жезвач. А тӀуьнар нормальный гузва вири, первый як кваз ийизва, второй верч алаз гузва, то чӀехар каша, то гречка, то картуф пюре. Ахпа емишрикай компотарни ийизва, иногда сокарни жезва, гьахьтин печёный къафет, гьахьтин шейэрни гузва. ТӀуьнар нормальный гузва, аялриз бесни жез, даже акьван незни жезвач аялрикай. Балугъ гьикьван гуз куьне? Балугъни неделя са сефер гузва. Квевай гьар гьафтеда балугъ гуз жезвани? Ну, кягь гузни жезвач, чаз удобствояр авач. Холодильник авач? Ну, холодильникни авач, печерал бежар туна, духовка авач чаз, абур туна амида. Ахпа иногда успевать жезвач, гуз ийиз чна, успевать хьайила. Ну, са шумуд хуьрек ийидайла, ам жезвач. Печер, кьве печер, кьве катул эцигайла уже компот, ам хьайила бес жезвач чаз. Цин патахъ гьикӀ я? Ядни горячий яд чаз бес жезвач. Кьуд сефер къвезва аялар, кьве сефер нисида бес жез, нисил кьулухъ чна чимириз чуьхуьзва. Аял къапар. Ва, ва, чими яд. Ну, успевать жезвач чаз горячий яд, ам ийиз, чими ийиз. Расход гзаф жезва, ана успевать жезвач чимириз. Жасмина Камиловна, куьне исятда и пищеблок чаз акуна са шумуд потокда, са шумуд инал списокарна, гьикьван аялриз тӀуьнар гузва? Вири 205 аял ава чаз начальный классра, первый сменада ава са 89, и амай аялар второй сменадиз къвезва чи. Гьабур первый классар са вахтунда къвезва, кьвед лагьай классар муькуь вахтунда къвезва и так далее. Гьар вичиз вичи вахт авайди я, атана чпиз тӀуьна первый, второйни, как положено, вири тӀуьн хъфизва аялар. Куьне гьабурун тӀуьнрал, гьабурун еридал, гъизвай продукциядал куь гуьзчивал авазвани? И, конечно, чаз авайди бракеражный комиссия, медицинская сестра, гьада вири гъизвай продуктар контролировать ийизва, проба ийизва, срок годностидиз килигзава. Авай хуьрекарни сифте медсестради проба ийизвайди я, ахпа уже аялриз гузвайди я. Ну, чаз ихьтин жалобаяр я родителрикай, я аялрикай аватай туш. Чна повардик хабар кьан къе мад сеферда. Эльмира вах, аялриз гьихьтин тӀуьнар гзаф кӀанзава, гьабуру вуч иштягьдалди незва, гьабуру чпи лугьузвани квез, чпиз гьихьтин тӀуьнар авун кӀанзаватӀа? Ийизва, борщ артух кӀандач абуруз. Ахпа чӀехар супни неда абуру, картуф пюрени кӀанда абуруз, гречкани незвайди я, макаронар вообще кӀанзавайди я абуруз. Ахпа рисовый суп артух рикӀ алаз недач, ну, не ийизвайди вири шейэр. Ахпа мясорубка авачирла чак гьамиша котлетди, дулмади жезвач, кӀвализ хутахиз як, регъвез хкиз жезвач кьван, са тӀимил як туш, са еке як. Ни хутахни, ни регъвез. Сад-кьведра чна ийиз, авуна. Диде-бубаяр къвезвани, тӀуьнриз килигзавани куьне гузвай? Къведа. Вахъ хьтин жалоба авач. Нормальный, чаз хъсан тӀуьнар гана лугьуз, шад хьана хквезвайди я аялар. Рази я, ахьтин жалоба авай кӀвалах авач. Рази хьурай квелай, Нисара. Местный продукт основной чна вач лугьузва, районда чӀахар, ахпа и сокар чна местный дагестанский гъиз тазва. Капатар чна ийизва, емишрикай кӀвалера сала емиш, поставщикди гъиз таз ичер, гранатар гъизва, ичер гъизва, исятда хурма, чирай вахтунда хурма гъизва, гьа салавай чи виноград гана и йикъара, виноградар гузва, вири сала емиш чна гъиз, заявка гуз гъиз таз, гьабурук чна капатар ийизва, гьам чна столра эцигна гун ийизва аялриз. Ну, исятда истемишунди ам я, чи чилел, чи халкьарин арадиз гъизвай гьасилзавай продукция чи аялрал агакьун патал, вучиз лагьайтӀа гьада и кӀвалахзавай ксарни куьмек гузва, гьабуру производство вилик тухунизни ва чи аялризни, лугьудайвал, ихьтин таза тӀуьнар жезва, витаминар квай тӀуьнар. Свежий овощи, фрукты чна основной къачузвайбур чибур я вири. Капуста, картоф, муькуь, чугъуду, газар, вири гъизвайди местный чи абуру алгъа чна гъизва. А муькуь чӀахар ина, примерно, гьа ина гъизва, гьа местный. Амма продуктар вири магазинда, масло, чи суьгьбетдин къенин репортаждин эхирда хабар кьазва школадин руководителривай, чаз малум тирвал, райондин кьили са жуьре тапшуругъар ганвай тир, кьилди къачуртӀа, школа алай мулк аваданламишна, кул-кус, къелемар акӀурун месэла. Гьа, неинки са и школа ваъ, гьакӀ вири школайра. И кӀвалах гьикӀ кьиле физва? Школади благоустройство авун паталди, чи школа 66-й годдиз эцигнавайди яз, территория, заборар михьиз цагъамди кьунва. Чна гьабур очистка авуна, Нариман Шамсудиновича чаз поручать авур тир гьа чка освободить лагьана. Чна гьабур авуна куьтягьнава, цӀийиз сетка хъиянва. Гила хуьлер михьиз, тарариз, перер ийиз башламишзава. Ава кьурай сад-кьве къелем авазва. ТахьайтӀа двухрядный система чаз указать авурвал чна къелемар акӀурнава. Гьа кьурай сад-кьве къелем жагъур хъувуна, гьа къелемар кутун хъийида, и озеленительда ахьтин декоративный растенияр тӀимил кьван хкатай чкаяр ава, гьабур къелемар авазва, гьабур акӀур хъийида чна. Чухсагъул, Жасмина Камиловна, гила чун хквен михьиз школадин вири месэлайрал. Исятда школадин еке месэла я цӀийи корпус, цӀийи хъийизвай корпус, гьана гзаф кӀвалахар авазва. Гьана фикирда авачир кӀвалахарни акъатун мумкин я. Гьа кӀвалахар вахтунда тамамарна кӀанда, вучиз лагьайтӀа аялар тарсарихъ агакьарна кӀанда хьи. Гьихьтин месэлаяр ава? Заз акуна, ана куьне бетон цадайла гзаф дакӀарар, куьгьне хьанвай дакӀарар, хайи чкаярни аваз, гьабур гуьзгуьяр акъатай чкаярни. И месэлаяр, заз чиз, лазим къуллугърал, диде-бубайрални, заз чиз, агакьарна кӀанда. Ва гьакӀ мад маса гьихьтин фикирар аватӀа лагьана кӀанзава. Чна и заливка къе куьтягьна, вун куьтягьнава. Чаз гила и авай проблема, гьа дакӀаррин проблема. ДакӀарар, и начальный классар авай пата лап иски дакӀарар я. Чаз и кровля дегишардайла цӀи, са пуд классдин дакӀарарни дегишарда лагьай тир. Пока что гьабур дегишарнавач, авайбурни работникри, Асамудин Алиевича кьунвай работникри, пуд классда авайбур акъудна полностью. Гьабур хъсузвач. Асамудин Алиевичаз чна лагьанва, гьа вопрос чпи главадихъ галаз, Нариман Шамсудиновичахъ галаз решать ийида лагьана. Чаз и къведай неделяда уже, конечно, чи аялар, начальный классда авай аялар хтана кӀанзава тарсара, чпи тарсар чирдайвал. И кӀвалахар куьтягь хьанмаз чна, конечно, аялриз тарсара алакьдайвал ийида. Чаз ана амай цларни, гьана авай абур акъуднава чна, рейкаяр, цлар алайбур, гьабур гила гьабурни дуьзарна кӀанда. Ну, исятда бюджетда чи а пул авач, гьабур исятда даже гьакӀ винелай побелка авун тутӀа, къведай йисуз чна обязательно гьа цларни са-садихъ ийида. За чиз, ихьтин арада хуьруьнвийрикайни куьмек герек къведа, диде-бубайрикайни авани гьахьтин гьабурун тарцихъ элкъвена лугьудай гафар? Ну, чаз ина, например, чи хуьруьгуь Махсубов Махсуб Мавлудович, гьада вичин патай 1000 манат пул ганва. Ахпа ина, например, чи туьквенар авай ксар ава, Мафрудин, гьада чпин патайни гуда лагьана куьмек, чпик жезвай куьмек гуда лагьана. Мад заз чиз ихьтин, мад маса инсанри заз лагьай кас авач, чпин патай куьмек гуда лагьай. Гьа и кьве касди пока что заз лагьанва, муькуь маса инсанрини чпик жедай куьмек гун. Чухсагъул, чухсагъул, Жасмина Камиловна, Сардар муаллим, чна умуд ийизва куь тӀалабунар чи халкьарал агакьдайди ва гьакӀ жуван патайни заз лугьуз кӀанзава, хуьруьн школа, им язва вири жемятдин школа, гьарда вичик жедай куьмекдин гъил яргъи авун кӀанда, мумкинвал авай кьванди, кардик квай инсанриз заз чиз куьмек гуда. Вири кӀвалахар алакьда чалай, квелай виридалай, квез сагъвилер гуй.